Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫӗршыв аталанӑвне ҫӗнӗ варкӑш парас тӗллевпе хушу кӑларчӗ. Унта Раҫҫей экономикин тата социаллӑ пурнӑҫӑн 2024 ҫулчченхи тӗп ҫул-йӗрне палӑртнӑ. Ӗҫ хутӗнче пурӗ 17 ыйту йышӑннӑ. Вӗсен йышӗнче наукӑпа техника аталанӑвӗ, халӑх йышне ӳстересси, ҫынсен пурнӑҫ шайне хӑпартасси тата ытти те. Президент палӑртнине Чӑваш Енре пурнӑҫлас тӗлӗшпе тумалли ӗҫсем пирки тӗрлӗ тытӑм ертӳҫисем хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ указӗсем 12-мӗш ҫулта тухнисене паян каламалла эпир почти пурне те ҫирӗплетрӗмӗр тесе. Халӗ ҫӗнӗ указ ӗнер алӑ пусни Раҫҫей малалла мӗнле развиваться тумалли 2024-мӗш ҫулччен. Кунта 12 национальный приоритетный проект, вӗсенчен пӗри здравоохранени. Кунта тӗллев, малтанхи тӗллев ҫынсем Чӑваш Республикинче, Раҫҫей ҫӗршывӗнче нумайрах пулччӑр тесе, нумай ҫын пулччӑр тесе. Ҫын пурӑнасси тата малалла аталантарса пырасси. 2017-мӗш ҫулта пӑхсан, эпир чӑнах та историйӗнче паллӑ япала пулчӗ ку. 72 те 7 коэффициент пирӗн пулчӗ ҫынсем пурӑнассипе. Пирӗн ҫитӗнӳсем пур. Эпир фельдшерско-акушерский пунктсем пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ хушнипе малтан 100 турӑмӑр. Тепӗр хушӑвӗпе тата 100. Паянхи кун 152 эпир туса лартнӑ ҫӗнетсе. Кашни тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗшне ылмаштарса 2020-мӗш ҫулччен эпир кашни виҫҫӗмӗшне ҫӗнӗлетсе лартӑпӑр. Ҫынсен ҫуралнӑ ачасен вилес шутне чакарас енӗпе те эпир кунта лайӑх ӗҫлетпӗр. Раҫҫей Федерацинче паянхи кун лайӑх шутра тӑратпӑр, иккӗмӗш вырӑнта. Питӗ хаваслӑ хыпар, питӗ пурте эпир уншӑн савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн нумай шутласассӑн та, нумай унталла-кунталла пӑхсан тенӗ пек чӑвашсем калаҫҫӗ ӗнтӗ, урӑх кандидатура пирӗн Раҫҫейра ҫукка. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗрек, пирӗн шанӑҫ Владимир Владимирович Путин ҫинче. Мӗншӗн тесессӗн вӑл халӑха пит юратать, пирӗн Раҫҫей халӑхне малалла илсе пырасшӑн, ӑна ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен пӗлӳсем парасшӑн, пӗлӳсем парасшӑн. Эпир пулмалла, вӑл калать, пӗтӗм тӗнчипе паллӑ ҫынсем Раҫҫейре, Раҫҫей вӑл питӗ хӑватлӑ пулнӑ яланах, ҫавӑнпа та ӑна тӗрекленсе пымашкӑн пирӗн хамӑр та пирӗн питӗ тӑрӑшмалла. Йӗркеллӗ пулмалла, хамӑр ӗҫсене шутласа, йӗркеллӗ туса пымалла. Ҫавӑнпа вара калаҫ ӗнтӗ, пӗрлешсе, пурте пӗрне-пӗри ҫине пӑхса тенӗ пек питӗ тӑрӑшса ӗҫлемелле. Раҫҫей Президенчӗ хӑйӗн указӗпе тӗрлӗ показательсем 2024-мӗш ҫула ҫитмелли пирки кӑтартнӑ. Тӗп показатель пирӗншӗн вӑл халӑх спорта явӑҫтарни. 55% пулмалла 2024-мӗш ҫула. Паянхи куна пирӗн 42% яхӑн. Тӗрлӗ проектсене пулӑшӑвӗпе ӗнтӗ республикӑра эпир ирттеретпӗр. Спорт кунӗ, Раҫҫей комплексне, ГТО комплексне ҫакӑн пекех внедрять тӑватпӑр. Ҫак спартакиадӑсене пула тӗрлӗ возрастсемшӗн ҫак проектсем пулӑшнипе эпир ҫак показательсене 2024 ҫула пурнӑҫлама хатӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускавра. Вӑл Раҫҫей промышленноҫ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Денис Мантуровпа тӗл пулчӗ. Калаҫу Чӑваш Енре инвестици проекчӗсене аталантарас пирки пычӗ. Юлашки хут Денис Мантуров Чӑваш Енре ҫулталӑк каялла кӑрлач уйӑхӗнче пулнӑ. Апат-ҫимӗҫ хатӗрлес ӗҫри техникӑна аталантарас пирки координаци канашӗн ларӑвне ирттернӗччӗ, предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑччӗ. Ун чухне Ҫеҫпӗл предприятире тӑрӑшакансем ҫӳп-ҫапа тирпейленӗшӗн налук тӳлессине пӑрахӑҫлама ыйтнӑ. Нумаях пулмасть промышленноҫ министерстви ҫак саккуна улшӑну кӗртнӗ. Халӗ республика Пуҫлӑхӗ ҫӗршыв промышленноҫ министрне ҫӗнӗ проектсем пирки каласа пачӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ӗнер кӑларнӑ хушупа килӗшӳллӗн регионсен ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстермелле. Михаил Игнатьев республика предприятийӗсен, федераци тата регион промышленноҫ аталанӑвӗн фончӗсен пулӑшӑвӗпе туллин усӑ курса ӗҫе ҫӗнӗ шая кӑлармалли пирки каларӗ. Ҫулла федераци министрне Ҫеҫпӗл тата Чӑваш торгтехника предприятийӗсене ҫӗнӗ производство линийӗсем хута яма чӗнчӗ вӑл. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче эпир пурте Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнине уявлатпӑр. 73 ҫул каялла фашист аллинчен туртса илнӗ тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн кӗрешсе куҫ хупнӑ салтаксем умӗнче пуҫ таятпӑр. Кун валли пурте хатӗр. Уяв ҫухарне палӑртакан Ҫӗнтерӳ ялавӗ те паян Шупашкар ҫийӗн вӗлкӗшме тытӑнчӗ. Халӑх юнӗпе 4 ҫул пӗвеннӗрен вут-ҫулӑмра ҫунумасӑр Берлина ҫитнӗ Хӗрлӗ ялав ҫӗршывӑн чи пысӑк хуйхипе чи пысӑк савӑнӑҫне пӗтӗҫтерет. Малтан ун хуҫисем иккӗмӗш пусӑмри Кутузов орденӗн 150-мӗш стрелоксен дивизийӗн салтакӗсем пулнӑ. Паян вара вӑл сӑх фашист ункинчен ирӗке тухнӑ халӑх еткерӗ. 73 ҫул каялла кисренсе тӑракан Рейхстаг ҫийӗн вӗлкӗшме тытӑннӑ элем Совет Союзӗн халӑхӗ сӗмсӗр фашиза парӑнтарнине хыпарлать. Унччен ӗлки тӑрӑх ҫӗлеттернӗ вун-вун ялав паянтан ҫӗршыв анлӑшӗпех ҫилпе вылянӗ. Чӑваш Енре те. Кӑҫал ӑна Шупашкарти Туслӑх ҫуртӗнче пухӑннӑ халӑхпа ҫӗклесе Михаил Егоровпа Мелитон Кантарий вырӑспа грузин хастарлӑхне, вӗсене ҫул уҫассишӗн ӳксе юлнӑ салтаксен теветкеллӗхне аса илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ палӑкпа асӑну вучахӗ умне паттӑрсене халалласа чечек ҫыххисемпе кӑшӑлсем хучӗҫ. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ 80 ытла салтака пытарнӑ. Масарти вилтӑпри ҫинчи палӑка Шупашкарти госпитальсенче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче аманса сипленнӗ, анчах суранӗсене чӑтаймасӑр вилнӗ совет салтакӗсене асӑнса лартнӑ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ вырӑнӗсенчен хаяр тӑшманпа ҫапӑҫӑва тухнӑ паттӑрсем Чӑваш Республикинче ӗмӗрлӗхех канлӗх тупнӑ. Масар ҫине асӑнма чылайӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Вӑрҫӑ ҫулӗпе утса тухнисем, тылра ҫӗнтерӗве туптанисем, ҫамрӑксем, хулара пурӑнакансем тата ыттисем те. Тухса калаҫакансенчен кашниех Тӑван ҫӗршыва тӑшманран ҫӑлса хӑварнӑ паттӑр салтаксем умӗнче пуҫ тайса тав турӗ, малашлӑхра вӑрҫӑ хӑрушлӑхӗнчен упранма чӗнсе каларӗ. Республикӑри ял тӑрӑхӗсене аталантарассипе йышӑннӑ программӑна пурнӑҫлама пӗлтӗр 890 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Асӑннӑ нухратпа халӑх йышлӑ пурӑнакан вырӑнсене тирпей-илем кӗртнӗ, обществӑлла инфратытӑма ҫӗнетме, халӑхӑн пуҫаруллӑ проекчӗсене пурнӑҫлама усӑ курнӑ. Ҫапла Красноармейски районӗнчи Хусакасси ялӗнче пурӑнакансем ҫӗршыва хӳтӗленӗ паттӑрсене хисеп туса асӑну палӑкӗ уҫрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Чӑваш Енрен 208 000 ытла ҫын тухса кайнӑ. Вӑл шутра Красноармейски районӗнчи Хуракасси ялӗнчен 87 ҫын. Ҫак йышӑн ҫурри тӑван тӑрӑха каялла таврӑнайман. 88 ҫулхи Тамара Рябининӑн ашшӗпе икӗ пиччӗшӗ хаяр вӑрҫӑра вӑхӑтсӑр пуҫӗсене хунӑ. Нушталлӑ ӳстӗмӗр, вӑрман ӗҫленӗ, тӑршшӗпеле 5 ҫул вӑрман ӗҫленӗ, йывӑр пурнӑҫпала ҫӑкӑр-тӑвар та кӑрс пулнӑ. Ан пултӑр вӑл вӑрҫӑ, ан курччӑр ачасам, савӑнса ӗмӗрех-ӗмӗре ирттерччӗр. Паттӑрсен ырӑ ячӗсене асра тытса ялта пурӑнакансем пӗлтӗр асӑну палӑкӗ лартма шутланӑ. Ҫак ӗмӗте пурнӑҫлама вӗсене ял тӑрӑхӗсене аталантарассипе йышӑннӑ программа пулӑшнӑ. Инициативный бюджет енӗпе ҫавӑнпа эпир ҫакна турӑмӑр. Кунта ӗнтӗ ял халӑхӗ питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Эп, конечно, пӗлнӗ, памятник все-таки унта пурин те кунта ашшӗ, амӑшӗ, камӑш, тӑванӗсем пурин те унта ялта никам та юлман. Ун чухне мӗн чул ялти пӗр ҫемье те тӑрса юлман вӑл. Ҫакӑнта мӗн тумасан. Ҫавӑнпа питӗ активно пулчӗҫ. Палӑка уҫнӑ ҫӗре хутшӑннисем ӗмӗрлӗхех пуҫӗсене хунӑ ентешсене ырӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Ҫар ҫыннисем ҫӗршыв умӗнче тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫланине, паттӑрсене манманнине, вӗсен ячӗсем яланах асра пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Борис Андреев. Тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвӗ паракан программӑпа килӗшӳллӗн ветерансем те ҫулсерен диспансеризаци тухаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 7000 ытла ҫулланнӑ ҫын ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курнӑ. Паян Шупашкарти Осипов ячӗ пульницӑри тухтӑрсем ветерансен сывлӑхне килӗсене кайса тӗрӗслерӗҫ. Идрис Мингазов 92-ре тухтӑрсене савӑк кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илет ветеран. Вӗсем чӗре, ӳпке, куҫ, хӑлха сывлӑхне тӗрӗслерӗҫ. Идрис Хангареевичӗн пӗтӗмпех йӗркеллӗ ӗҫлет. Юн пусӑмӗ те ҫамрӑк ҫыннӑнни пекех, 120 те 65. Ветеран сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ, кулленех 3 ҫухрӑм таран уҫӑлса ҫӳреме тухать. Пирӗн больница 21 вӑрҫӑ ветеранне медицина пулӑшӑвӗ парса тӑрать. Ҫулталӑкне пӗрре килте диспансеризаци тӑватпӑр. Унсӑр пуҫне участок тухтӑрӗ кашни уйӑхрах ветерана киле килсе пӑхса тӑрать. Кирлӗ пулсан килтех чӗре ӗҫленине тӗрӗслетпӗр, тӗрлӗ анализсем илетпӗр. Идрис Мингазов вӑрҫа 1945 ҫулта тухса кайнӑ. Инҫет Хӗвелтухӑҫра ҫар тральщикӗ ҫинче моторист пулса тӑрӑшнӑ. Шыв айӗнчи минӑсене тӗп тунӑ вӑл. Хамӑрӑн карапсенчен пӗрне те ҫухатман, каласа парать ветеран. Ҫӗнтерӗве Идрис Хангареевич юрӑ-ташӑпа кӗтсе илнӗ. Ҫӗнтерӳ кунне вӑрҫӑ ветеранӗсен республикӑри клиника госпиталӗнче кӗтсе илекенсене вара сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов саламларӗ. Хальхи вӑхӑтра сыватмӑшра 35 ветеран сипленет. Кашнийӗнех хӑйӗн историйӗ, кун-ҫулӗ. Паянхи тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн тав туса тухтӑрсемпе студентсем вӗсене чечек ҫыххисемпе парнесем пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. 1945 ҫулхи ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче кун ҫути курнӑ «Правда» хаҫатӑн номерне кашниех вулама пултарӗ. Ятарлӑ акцие Ҫамрӑк гварди хастарӗсем Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 73 ҫулне халалласа йӗркеленӗ. Тӗрӗссипе каласан, 1945 ҫулта тухнӑ «Правда» хаҫатра мӗн ҫырнине тупса вулама пӗрре те йывӑр мар. Тӗнче уҫлӑхӗнче паян хаҫатӑн сӑн ӳкерчӗкӗсем туллиех. Анчах та ветерансемпе тата компьютерпа усӑ курман ытти ҫынсен аса илмелли ҫеҫ юлать. Ҫавӑнпа та Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне Ҫамрӑк гварди хастарӗсем «Правда» хаҫат копине пичетлеме шут тытнӑ. Интересно те шутларӑмӑр акци. Ҫавӑнпа эпир поддержка парас тесе шутларӑмӑр ҫак акцине. Ман хамӑн та аслӑ асатте вӑрҫӑра пулнӑ. Асаттен аслӑ тетӗшӗ вӑрҫӑра пулнӑ. Шел пулсан та вӗсем унтах юлнӑ. Ҫак хаҫатра ма аслӑ юлчӗ фотосем, вӑл ҫулхисем, мӗнле ҫынсем савӑннине, мӗн чухлӗ кӗтнине ҫырса пани сразу куҫа курӑнать. Акцие Раҫҫейре ҫеҫ мар, никама пӑхӑнман патшалӑхсен пӗрлӗхне кӗрекен ҫӗршывсенче пурӑнакансем те хапӑл тусах хутшӑннӑ. Шупашкарта «Правда» хаҫата 3000 экземпляр тиражпа пичетлесе кӑларнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗн уявӗнче ӑна кӑмӑл пуррисене пурне те валеҫсе парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Виҫӗ талӑк чӗптӗм куҫ хупман, анчах радиоҫыхӑнӑва татман. Паттӑрла ӗҫӗсенчен ҫакӑ чи пӗлтерӗшли теҫҫӗ Александра Матвеевна Киселева ветеранӑн ачисем. Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденне тивӗҫнӗ салтака вӑрҫӑ хыҫҫӑн чӑваш ачисене сипленӗ тухтӑра 95 ҫул тултарнӑ ятпа сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов саламларӗ. 95 ҫул пуҫтарнӑ Александра Матвеевнӑна кинеми теме чӗлхе ҫаврӑнмасть. Сӑн-питӗнчен пуҫласа чӗрне вӗҫӗччен нар юхтараканскер хальхи тӑнӑҫ пурнӑҫӑн тӗкӗрӗ пек туйӑнать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин, унтан яппунсемпе кӗрешӳ вутӗнче туптаннӑ хӑватлӑхӗ куҫа курӑнман хумпа яваласа илет. Кулянма шутламан та. 1942 ҫулта 42 килограмм таякан вуннӑмӗш класс хӗрачин черчен хулпуҫҫи ҫине тӗнче хальччен курман аслӑ вӑрҫӑ йӑтӑнса ансан та. Шупашкарти телефонистсен курсне пӗтернӗ-пӗтермен хӗрупраҫа Карели фронтне ӑсатсан та, сӗм вӑрманта выҫӑлла-тутӑла пурӑнсан та. Когда они уже начали служить. Радист хӗрсен 1361 ушкӑнне ертсе пыма шаннӑ ӑна. Вара пӗрре кӗркунне шур ҫырлин уҫланкинче вӗсем ҫыхӑну тытса ларнӑ тет. Эх, ҫиес килет тет, юрамасть. Нимӗҫсем, финсем юнашарах пулнӑ. Хӗрсем чӑтаймасӑр татма пуҫланӑ тет. Вара гауптвахтӑра та ларса курнӑ ҫавӑншӑн. Пурнӑҫ тути-масине вӑрҫӑра пӗлсе ҫитнӗ Александра Матвеевна виҫӗ ачана кун ҫути кӑтартнӑ. Ун ултӑ мӑнук тата тӑхӑр кӗҫӗн мӑнук. Вӗсене тӗлӗнтермелли ун тата та ытларах. Кашни медалӗн тӳнтерӗнче упранакан историсӗр пуҫне вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫырӑннӑ кун-ҫул. 47-мӗш ҫулта яппунсене аркатса таврӑнсан ывӑл ҫуралнине кура мар ӗҫпе шайлаштарса тухтӑра вӗреннӗ йывӑр самана. Ҫитмӗле ҫитиччен те шур халат хывман ача-пӑча сиплевҫине пиллӗкмӗш ламри тухтӑр чыс тумасӑр епле чӑтӗ-ха? Анне енчен дедушка та, вӑл 39-мӗш ҫула Армение кайнӑ та 47-мӗш ҫулта килнӗ. Малтан вӗренсе Батыра, унтан Канаш, Цивильская фельдшерская школа пӗтернӗ и кайран Армение кайсан Арменинче вӗреннӗ. Ҫавӑнпа та маншӑн 9 май вӑл питӗ пултаруллӑ паллӑ уяв. Мӗншӗн тесен ҫиччӗн вӑрҫа кайса пирӗн пиллӗкӗшӗн килмен. вӑрҫӑран таврӑнайман. Ҫакӑн пек ҫынсем вӗсем пире кӑтартаҫҫӗ мӗнле пурӑнмаллине, мӗнле савӑнма пӗлмеллине, ҫӗршыва мӗнле юратмаллине. Радио кунӗнче ҫут тӗнчене килнӗ Александра Матвеевнӑн шӑпине радиохумсем сахал мар тӗвӗленӗ. Анчах кашни тӗввинчен савӑнӑҫ куҫҫулӗ, ҫӗнтерӳ тӳпи пӑчӑртаса кӑларнӑ ачаран хуткупӑс сассине юратакан Куславкка чӑвашӗ. Ҫу. Уйӑхӗн 9-мӗшӗнче республикӑра 2500 мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Унта 500 000 ҫын хутшӑнӗ. Чи сӑваплӑ тата пӗлтерӗшлисенчен пӗри «Вилӗмсӗр полк» акци. Вӑрҫӑ ветеранӗсен ывӑл-хӗрӗпе мӑнукӗсен колонни Шупашкарӑн тӗп урамӗсемпе тата Хӗрлӗ тӳремпе утса тухӗ. Уявӑн тӗп саманчӗсене Ҫӗнтерӳ паркӗнчи Мухтав монуменчӗ умне чечексем хунине тата Хӗрлӗ тӳремре иртекен парада Чӑваш Ен наци телекуравӗнче тӳрӗ эфирта 10 сехетрен пуҫласа курма май пулӗ. Шупашкарта пурӑнакан автомашина хуҫисем валли асӑрхаттару. Уяв пулнӑ май тӗп хулари ҫул-йӗр ҫинче те улшӑнусем пулаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче Шупашкарти автоҫулсене хупаҫҫӗ. Ленин проспекчӗ, Карл Маркс, Ленинград, Воробьев композиторсен тата Ярославль урамӗсем, Президент бульварӗ, Хӗрлӗ тӳрем ирхи 11 сехетрен пуҫласа 16 сехетчен хупӑ пулаҫҫӗ. Тата салют панӑ пирки каҫхи тӑххӑр ҫурӑран вуннӑ ҫурӑччен троллейбуссен ҫӳреме ирӗк панӑ пулин те хула варрипе иртме ирӗк памаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех управҫӑ анне палӑкӗ тӗлӗнче ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхи 11 ҫурӑччен машинӑсене лартса хӑварма юрамасть. Троллейбуссем ҫур ҫӗрчченех ҫӳрӗҫ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.